Vorrei napoli da me. Si lascia che te fai. Ja kohalviibijad, kõigepealt ma tahaksin kinnitada oma otsese ülemuse sõnu. Ma vaatasin, et naeru kahin läbi saali, kui ta ütles, et ta on ka kunagi noori ilus olnud. Aga ma võin teile tõesti kinnitada, et umbes 20 aastat ja 20 kilo tagasi oli ka Anti Allas noori ilus miis. Ja ma käisin ta füüsika tund annamas, olin küsimus. Olime Antiga eile õhtul veel siin samas kõrvalsaalis, samamoodi puupüsti täis saalis, mulle tundub, et ka sellest tänasest seltskonnast oli nii mõnigi inimene seal. Ja olime teisel kontserdil, esimesid Õed Ilvesed, viisest poolt särtsakad tüdrukud ja tõesti hästi vahva kontsert oli. Ja väga põnev on tulla siia tänasele kontsertile ja vaadata, kuidas siis meie eakad üles astuvad. Ja kindlasti saab see väga põnev olema. Antiga oleme praegu sellises tööhoos, kuna me oleme nagu põllumehed. Kui põllumehed ikka kevadel käivad viskavad põlluramu kõigile põldudele, siis poliitiline põld tahab ka kevadel kõvasti väetamist ja kõik põllud tuleb üle käia. Igas eas, igas onuses, kõik oraselt tuleb ära hoolitseda ja sellepärast me katsume igale poole jõuda ja loodetavasti jõuame ka. Tahaksin tänada ka Elvol kõnelejat. Siiri rääkis siin linna ja valla ühendamisest. Me päris ühendamiseni veel ei jõua selle aastal, aga veel jalgpäeval me jõuame sinna nii kui nii. Nagu kuna kuulsad sõnad meil siin Eestimaal on, et ükskord teeme selle ära nii kui nii. Ja tänase kontserti võiksin öelda sissejuhatuseks. Tahan meile rääkida meie sõbrusinnast Moldenist kuuldud bulgaarlaste tava. Nimelt, kui kevad saabub, siis kevade meelsust hoiab enda valduses vanaema Marta, paabu Marta, nagu nemad ütlevad, see on märtsi kuu, kes on nii heitliku loomuga, et võib olla väga kuri ja kere ja visata rahet ja lund ja külma, aga kui talle meele järgi olla, kui kanda kirevaid, erksaid, rõivaid, laulda rõõmsaid, laule ja tantsu lüüa, siis võib paabu Marta leebeks minna ja näidata oma meeldivama valet. Nii et laulame siis ka täna väikese välja ja kevade ilusaks kõik headele.